Ini udah lempar udah. Tuh, kena udah ada gue. Wes. Tuh, menang-menang strike nih. Tuh, Mas Bom strike lagi tuh dia. Masih biji. Kemarin babennya. Gede, rada gede ku. Hah? Rada gede. Double strike. Biar renang dulu dia, jangan sampai lompat-lompat. Dan renangnya balapan. Dia ngikut dia. Double strike. Tapi Dia asal ke permukaan siap-siap lompat. Kemarin gede juga gitu. Biarin masih di dalam aja dia, tapi tidak ditarik paksa. Mana orang-orang gila itu? Mantap. Lumayan. Mocel. Dia di pinggir lepas ya. Kayaknya gedean sih ganti apa? Gabung banget itu tapi double. Kayaknya Nyangkut badannya. Tengget. Dobon tengget. Tengget ya. Tak kira babon. Tak kira babon kok abot banget ya. Strike-nya ya? Tuh, ngotok lemparannya. Aduh. Iya, cilik-cilik. Cilik-cilik. Saya kecil-kecil. Bawain sepun gede makin gini malah. Kemarin ya babon. Di. Dapat 2. Lumayan. Semar lempar strike. Enggak. Waduh. Masih bisa di gunung itu berarti enggak. Kalau babon itu cek realnya berhenti. Bocah lah. Gede lah. Kok teko ndi kok kono? Asa. Asik, main kan. Main kan. Haha, rada gede, Sdik.
Nggak ada kali. Wah, dari luarnya nyantolnya. Dapat 3 doang. Kerapu sendiri. Pakai spoon tadi juga tuh. Iya. Ya, saya kerapu. Ketujuh. Apa yang bahas dendam babon dapatnya yang ini? Gak ngerti. Oh gak, soalnya orang ke pokoknya kan tak kelempar iku. Melempar umpan. Enggak lah, mana kan berat ya.